Gak usah pakai susu ya? Pakai sendok sama sedotan. Gak usah pakai susu ya? Pakai sendok sama sedotan. Gak usah pakai susu ya? Pakai sendok sama sedotan. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.